Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. Boma lakhazikitsa mitengo yatsopano yogulira mbewu kwa alimi kuphatikizapo chimanga. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati nkofunika kuchilimika pa ntchito yosamalira zinyalala pomwe dziko lino likukumana ndi mavuto a ukhondo. Ndipo bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA latsindika zakufunika kwa mabungwe omenyera ufulu wa wanthu pa ntchito yozindikiritsa Malawi za phindu la misonkho. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Unduna wa zamalimidwe, nthirira ndi chitukuko cha madzi walengeza kuti chimanga chidzigulidwa pa mtengo wa 900 kwacha pa kilogalamu. Chikalata chomwe undunawo watulutsa chaonetsa kuti mbewu za mtundu wa nyemba azidzigulitsa pa mitengo yokwererapo. Mneneri mu undunawo Salome Gangire wati onse omwe adzigula mbewu kwa alimi atsate mitengoyi. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Malinga ndi chikalata chomwe unduna wa zaulimi watulutsa, mtengo ogulira chimanga tsopano ndi 900 kwacha pa kilo, mpunga osapuntha uli pa 1500 kwacha pa kilo, soya adzigulitsidwa pa 1700 kwacha pa kilo, pomwe mtengo wa khobwe ndi 1600 kwacha pa kilo, ndipo nandolo ali pa 1500 kwacha pa kilo. Kuphatikizapo chikalatachi chati mtengo woyambira kugulitsa nyemba zosasakaniza ndi 3400 kwacha pa kilo, nyemba zosakaniza ndi 2500 kwacha pa kilo, pomwe zakayera zidzigulitsidwa pa mtengo wa 3000 kwacha pa kilo. Undunawo watinso mtedza wakuswa udzigulitsidwa pa mtengo wa 3500 kwacha pa kilo, pomwe mtengo wa mtedza osaswa awika pa 2000 kwacha pa kilo. Chikalatachi chatinso tsabola azigulitsidwa pa 7000 kwacha pa kilo, chitowe 3500 kwacha pa kilo, paprika 3800 kwacha pa kilo, pomwe chinangwa komanso mkaka zidzigulitsidwa pa 1000 kwacha pa kilo komanso lita. Mneneri wa unduna wa zaulimi Salome Gangire wati undunawu wayika mitengoyi pofuna kuteteza alimi ndi kuwathandizira kuti apindule pa ulimi wawo. Apa undunawu wapempha onse omwe adzigula mbewuzi kuti asagule pa mitengo yotsika, ndipo ati undunawu ukugwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti alimiwa asaberedwe. Pamene zateremo tikuwalangiza anthu onse amene amagula mbewu komanso mavenda komanso alimi ake kapena kuti wina aliyense sakuloledwa kugula chimanga kugula mbewu ina iliyonse pa mitengo yotsika ndi imene yakhazikitsidwirayi. Ndipo tikuwadziwitsanso anthu kuti kugula mbewu pa mitengo yotsika imene yakhazikitsidwayo ndi mlandu, ndipo anthu akuyenera ndithu kuti adzigula mbewu pa mitengo yovomerezeka imene yakhazikitsidwa. So ngati tikuwachenjeza anthu onse amene amagula mbewu pa mitengo yotsika kwa alimi kunena kuti umenewo ndipo ndi mlandu, ndipo akapezeka adzazengedwa mlandu. Pakadali pano katswiri pa zaulimi Atamani Nkhonomvula wayamikira boma potulutsa mitengoyi poti ati ipereka mwayi kwa alimi kukambirana moyenera ndi ogula. Apa Amvula ati mpofunika kuti boma lidziwunikanso mitengo ya zipangizo za ulimi zomwe alimi akugwiritsa ntchito pokhazikitsa mitengoyi, poti ati kusaunika bwino kukhoza kukhudza ntchito yolimbikitsa kuchita ulimi wa bizinesi mdziko muno. Zimene lachita boma nthauna kuti zabwino chifukwa choti zithandizo alimi kuti akhale ndi chithunzi chabwino kuti akayamba kugulitsa mbewu zawo mwina pa mtengowu ndiye kuti phindu litha kupezeka. Komabe mitengo imene yatulutsidwayi mwina alimi tatsimikizire kuti ngoyambira chabe imene ikutipatsa chithunzithunzi, koma mtengo umene tingagulitsire kwa trader kapena kuti kwa mavenda zili pakati pa ife kana pakati pa alimi ndi matrader agwirizane kuti mtengo wake ukhale wotani. Farm gate price amayenera kuti azionetsetsa kuti amulimi akalowetsamo zonse zimene angalowetse azitha kupeza phindu pa mapeto pake. Tempo ofunika kuti boma pamene lokhazikitsa minimum prices azionetsetsa kuti zikupanga reflect cost zimene amulimi walowetsa kuti kupeza phindu. Malinga ndi unduna wa zaulimi mitengoyi ikuyenera kuyamba kugwira ntchito kuchokera pomwe ayilengeza. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe.
Boma lakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito ya STOSA yomwe cholinga chake ndikulimbikitsa ulimi, chitetezo cha chakudya komanso malonda pakati pa mayiko a mchigawo chakumwera kwa Africa SADC. Zambiri mulipoti la McDonald Chiwayula. Kukhazikitsa kwa gawo lachiwiri la programu ya STOSA kukubwera pamene Malawi ndi mayiko ena kumwera kwa Africa SADC akukumana ndi mavuto a njala, kusintha kwa nyengo komanso kuchepa kwa malonda a ulimi. Mlembi wa ulimi Erica Maganga ati gawo loyamba linathandiza kwambiri potukula ntchito za ulimi, maka za misika komanso kufufuza mwachangu matenda a mbewu ndi ziweto. Iwo ati gawo lachiwiri liwonjezeranso pa ntchito yochita kafukufuku wa zakudya zopatsa thanzi komanso kufikitsa mbewu zatsopano kwa alimi ambiri. Tikuyang'anano kuti kodi tikhoza kulimbikitsa bwanji maybe zinthu zosiyanasiyana zimene zimathandiza kuti tizipanga trade nkhani zogulitsana zinthu kapena kupanga export kapena kupanga import zinthu mu Malawi. Ne project imeneyi ikutithandiza kukonzanso ndondomeko zathu zimene timazitcha sanitary and phytosanitary standards kuti tizitha kupanga na trade kugulitsana zinthu ku mayiko oyandikana nawo komanso ngakhala kutali. Komanso itithandiza kwambiri kupeza information, market information system imene tili nayo kunduna za malimidwe imene imatithandiza kuti tizitokhala ndi information yoyenerera kuti kodi zinthu kunjako ma prices kandi maimo mono kuchokera kunsanje tuchitika mitengo ya zinthu kuyenda bwanji zimene zimatithandiza tikamapanga ma decisions osiyanasiyana ngati kunduna. Bungwe la FAO lati programu iyi ilimbikitsanso ntchito zonse za ulimi kuchokera kumunda mpaka kukafika ndi katundu wa ulimi kunsika. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi Jacob Nyilongo ati programu iyi ithandiza alimi ang'onoang'ono kukhala ndi chidziwitso cha mmene angapindulire ndi ulimi monga bizinesi. Ife ngati alimi tipindula mchilazigapo tamva mmene amapanga ma presentation mu nthawi ya launch kunena kuti program imeneyi akuyang'ananso maphunziro amene aona mu phase 1 mwachitsanzo ndondomeko ija imayang'ana kwambiri kalondolondo wa alimi zimene zithandizira kuti unduna wa zamalimidwe kuthe kuti kukhale ndi kuthekera wakuthandiza moyenera alimi osiyanasiyana pa zimene alimi akusowa. Ntchito za mugawo lachiwiri la programu ya STOSA zikhala zikuchitika mpaka chaka cha 2028. Bungwe la European Union ndilo likupereka thandizo la ndalama zogwirira ntchitozi. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Bungwe loyendetsa malonda ndi ulimi wa fodya la Tobacco Commission lati msika wa fodya wa chaka chino autsekulira lolemba sabata yamawa. Ofalitsa nkhani ku bungweli a Teleforas Chigwenembe wati alimi komanso ogula akonzekera malonda a fodya a chaka chinowa. James Kachepa ali ndi ripoti. Kutsatira zokambirana ndi alimi ndi kampani zogula fodya, akuluakulu a bungwe la Tobacco Commission ati ndiwokonzeka kutsekulira malonda ku msikawu. Sabata ziwiri zapitazi akuluakulu a TC amakumana ndi magulu awiriwa kuti amve ndalama zomwe zalowa mu ulimi wa chaka chino ndi cholinga choti akhazikitse mitengo yabwino ku msikawu. Mneneri wa bungwe la TC Teleforas Chigwenembe wati msikawu autsekulira pa 20 April ndipo zokonzekera zili mchimake. Ifeyo ngati Tobacco Commission ndosangalala kuti anthu onse okhudzidwa pa nkhani za fodya akonzekera ndithu pakali pano. Zokonzekera zili kumapeto ndithu kuti tiyambe malonda a fodya chaka chino. Munyengo ya malonda a fodya chaka chino alimi akhala akupitisa pa msikawu fodya olemera makilogramu 197 miliyoni pomwe ogula ati akufuna makilogramu 170 miliyoni. Ifeyo ngati Tobacco Commission tifuna kutsimikizira alimi kuti fodya yense amene tilandire ku misika yonse ya mdziko muno tichita chotheka kuti fodya yenseyo agulitsidwe, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti alimi nawonso akonzeka bwino ndipo kuti akabwera ku msika akhala kutsatira ndondomeko zimene amayenera kuti atsatire kuti malonda ayende bwino. Pakadali pano katswiri pa nkhani za ulimi Tamani Nkhono Mvula walangiza alimi kuti aonesese kuti fodya wawo ndi wabwino ndi cholinga choti apeze mitengo yabwino. Fodya amene apite pa msika akakhale wa quality yabwino. Pangati quality ili bwino ndikuti zapangitsa kuti okula akawumirizidwe okula pa mtengo yabwino
komanso mwina akapatse chikoka chotaka kugula foja wambiri usana ndi mmene amene akuti agulire. Nande unetapemphali kuti pamene akupititsa foja wawo kumsika aonetsetse kuti fojayo ndowuma bwino komanso ampanga agredi bwinobwino komanso mulibe zinyatsi m'mabero. misika ya Chinkhoma ndi Limbi ayitsekulira pa 21 ndi pa 23 mwezi uno, pomwe msika wa Nzuzu awutsekulira pa 5 mwezi wa Mawa. James Kachepa, MBC, Blantyre. Boma la Malawi layambitsa ntchito imene cholinga chake ndi kulimbikitsa ufulu wa wana, kuteteza ana komanso ntchito zosamalira ana mdziko muno. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana olumala ndi zosamalira wanthu a Mary Navicha ndiyo yalengeza nkhaniyi pamwambo ofotokoza zotsatira zakafukufuku wa ntchito yolimbikitsa ufulu wa wana kudzera pa wairesi. Ndunayi inati ana 83 mwa ana 100 aliwonse ali pa chiopsezo chokula alibe chisamaliro choyenera, ndipo unduna wawo uyesetsa kuthana ndi mavuto oterewa. Doreen Sonani wadza ndi ripoti. Poyankhula pa msonkhano ofotokoza za momwe ntchito ya mwana 1.5 yayendera, nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana aulumali ndi chisamaliro cha anthu a Mary Navicha ati boma lakhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zothandiza kuti ana adzilandira chisamaliro choyenera kuti akule ndi upangiri komanso chikondi cha makolo. Mwazina ndunayi yati unduna wake ukulimbikitsa zokambirana zokhudza makolo komanso anthu omwe amasamalira ana kuti adziwe ndondomeko zoyenera zothandizira ana kukhala ndi makhalidwe abwino. Navicha ayamikiranso ntchitoyi yomwe anati yafikira anthu ambiri mdziko muno kudzera ku wairesi zosiyanasiyana. Imene ndi project yofunikira kwambiri chifukwa ikuthandizira kupereka uthenga kumidzi ngakhale mtown, ikuthandizira kupereka uthenga ku makolo, ma guardians ndi wina aliyense amene amatenga mbali posamalira wana. Ndipo mauthenga amene wakudzera ma wairesi athu ngakhale ma wairesi akumudzi kwenikweni akukwanisa kupereka uthenga kumudzi, choncho makolo onse akutha kuzindikira kwa kuyipa kuchitira nkhanza ana ang'ono komanso kuzindikira kaleredwe kabwino kana kupyolera mu nyimbo ndi mauthenga. Mkulu wa bungwe la Development Media International DMI Prince Kasinja wati ntchitoyi yadzetsa kusintha kwakukulu pamomwe makolo akusamalira nawo maka pomwe akuwapatsa zilango akalakwitsa. Fezi yachiwiri tinapanga focus kwambiri kunoti mauthenga opanga discourage kapena ophunzitsa makolo kugwiritsa ntchito ndondomeko zoyenera popanga discipline ana. So tikaona munzo otsatira zimene tikupanga disseminate kunoko zokuonetsa kunena kunoti mchitidwe ogwiritsa ntchito ndondomeko zoyenera ngati kumenya, kulalatira ana watsika kwambiri. Pakadali pano mauthengawa akumveka pa wairesi zingapo zotchuka mdziko muno kuphatikizapo wairesi ya MBC. Ndipo mauthengawa akuyenera kufikira anthu oposera 7.8 miliyoni mdziko muno. Akasinja atinso zokambirana zili nkati ndi mabungwe omwe amathandiza bungweli kuti ntchitoyi ipitirire. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za maphunziro, sayansi ndi luso la makono yayamikira sukulu ya ukachenjede ya MUST kamba kakusunga ukadaulo wake pa maphunziro, kafukufuku ndi luso la makono. Kuyamikirako kwachitika pa ulendo omwe komiti inakayendera sukuluyi mboma la Tcholo. Mese Zamawa ali ndi zambiri. Polankhula pa ulendowu wa pampando wa komiti iyi, Amutani Tambala anawunikira ntchito yomwe yunivesiti ikuchita pothandiza chitukuko komanso chuma cha dziko la Malawi pophunzitsa ukatswiri wa luso la makono komanso kulimbikitsa njira zothandizira kafukufuku. Komabe komiti iyi inavomerezanso zovuta zomwe zilipo pa sukuluyi zomwe nkuphatikizapo ntchito yozomangamanga zomwe zikuyenera kuti zithe, mavuto azachuma ndi zina. Kuti kuno ku university ya MUST akugwira ntchito bwino, ali ndi zinthu zimene akuzifuna zitachitika, ali ndi zinthu zimene akuchita kale, ali ndi zinthu zina zimene akupempha ma donors. So tikhoza kunena kuti ali mu njira yabwino, akungofunika support kuti
zina ndi zina zimene akuziganizira ngati kunoko akunena kuti akufuna kupanga teaching hospital ilipo kale, inamangidwa kale, pakungofunika kuti mubwere equipment, mubwere anthu ogwira ntchito kuti azayambe kupanga zimenezi. Akufuna sorabu imene akufuna kuti iyeza china chilichonse chimene chingakhuzane ndi kuyezedwa ngati kuno ku Malawi. kuphatikizapo Atambala analimbikitsanso sukulu za ukachenjede mdziko muno kuti zikhazikitse ndondomeko zothandizira kuonjezera mahostel kuti ophunzira adzikhala m'malo otetezeka. Nkhani ya mahostel ndi nkhani yofunika kwambiri chifukwa mahostel zathu samatenga mastudenti ambiri, ndi mauniversities athu ife timalimbikisa kunena kuti akhalenso ndi mapulani okhazikika abwino ndi kumachipushaso kunena kuti pakhale njira yomangaso mahostel owonjezera, chifukwa kumanga zinthu zina koma mahostel ndi osakwanira. Ndi pamene akumanga zinthu zina pa university, nkhaniso ya mahostel izikhalaso yapamtima pawo kunena kuti imene yonso amange. Imene tikuziwira ife msikana wathu waphedwa kulilonga chifukwa chonena kuti amakhalira limodzi ndi gadi. Wachiwiri kwa chancellor wa skulu ya ukachenjede ya MUST Professor Adres Malata wati ali nchikhulupiriro kuti ulendo wa komitiyo pa skulupa ubereka zipatso. Chitochitika nchoti waja akabwera ku parliament akamakambirana pa budget maka midterm komanso chaka chamawa akhala akuzindikiradi kuti zimene tikunena ndi zimene azoona ndi maso, so kuganiza kwathu ndoti akapita umene kuja kuzonena kuti kumasti tinapita taona zakuti taona ndi chipatala chawo chikufunika kuti chithandizidwe, taonanso labo complex ndiyosatha imalizidwe. Ana asukulu akamaphunzira science, technology, innovation afunika malabu kumene kuli ma university ngati yathu medzikonsera basi kumakhala malabu amphamvu ngati mwachiona chinthu chachikulu basi ndi ma football ground awiri amenewo chidzati ndi kuti ngakhale ma scientist akunja akhoza kubwera amenewo kudzagwira zintchito zawo. Komiti iyi inayendera chipatala chophunzirira cha MUST chomwe akupitirira kuchimanga, malo a MUST a industrial park ndi ma laboratory mwa malo ena. Mercy Zamawa, MBC Cholo. Bwalo la milandu lalikulu ku Blantyre lapereka ndondomeko zisanu ndi zitatu pamomwe mlandu okhudza kuphedwa kwa dokotala wa pachipatala cha Queen Elizabeth Dr. Victoria Bobe uyendere. Dr. Bobe anaphedwa ataomberedwa ndi mfuti ku nyumba kwawo ku Blantyre mwezi wa Novemba 2025. Zina mwa ndondomekozi, oweruza Ruth Chinangwa walamula kuti ambali ya boma apereke kalata zonse za nkhaniyi kwa loya wa oyankha mlandu. Bwaloli lalamulanso kuti pempho lililonse lomwe laperekedwa komanso mayankho ake ziperekedwe ku bwaloli pokonzekera chigamulo pa zopemphazo pa 30 June 2026. Padakali pano koti lakhazikitsa masiku apakati pa 7 mpaka 10 May kuti mlandu uyambe kumvedwa. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. Boma lakhazikitsa mitengo yatsopano yogulira mbewu kwa alimi kuphatikizapo chimanga. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati nkofunika kuchilimika pa ntchito yosamalira zinyalala pomwe dziko lino likukumana ndi mavuto a ukhondo. Ndipo bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA latsindika zakufunika kwa mabungwe omenyera ufulu wa wanthu pa ntchito yozindikiritsa Malawi za phindu la misonkho. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati nkofunika kuchilimika pa ntchito yosamalira zinyalala pomwe dziko lino likukumana ndi mavuto a ukhondo malo siyanasiyana monga msukulu komanso m'misika. Nduna mundunawo Amadalitso Baloyi yanena izi ku Lilongwe pomwe imakhazikitsa ndondomeko yothandizira ntchito za umoyo komanso kupereka galimoto zothandiza pa ntchito yolimbikitsa ukhondo. Margaret Mapando ali ndi ripoti.
kukhazikitsa kwa ndondomeko yoona za ntchito za ukhondo kukutsatira lamulo lomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka kuti mwazina malo onse kuphatikizako sukulu komanso malo ogwira ntchito adzikhala ndi zipangizo zofunika popititsa patsogolo ukhondo. Nduna yoona za umoyo ndi ukhondo Amadalitso Waloye ati kusowekera kwa ukhondo kumakolezera matenda a kolera komanso kutsegula m'mimba zomwe akuti zimachotsa miyoyo ya anthu komanso kuchititsa kuti ndalama yomwe imapita ku ntchito za umoyo ikhale yosakwanira. Choncho ndunayi yalimbikitsa anthu kuti azitsatira komanso kugwiritsa ntchito ndondomeko za ukhondo pofuna kupewa matenda. Titati tipewe titakupezeka kuti tachepesa ndalama zomwe timataya chifukwa chakuchiza matenda omwe amabwera chifukwa cha malo osasamalidwa bwino. Ndi kupempha kwa Malawi onse kuti ziyambe ndi wina aliyense kuyambira iwe mwini pa nyumba pako komanso kandi ku ntchito pena paliponse pomwe anthu otakumana tentoneseseni kuti ndi malo aukhondo. Malawi wathu akhala osinthika, Malawi wathu akhala wathanzi. Ntchito ya ukhondoyi akuigwira mogwirizana ndi unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha m'madera aku midzi. Nduna mu ndunawo Ben Phiri ati galimoto zothandiza pa ntchito za ukhondo zabwera mu nthawi yake. Iwo ati agwira ntchito limodzi ndi zipatala zikuluzikulu mwa zina pa ntchito yosamalira zinyalala komanso kugwiritsa ntchito zipangizo zothandizira kupititsa patsogolo ukhondo. Komanso Malawi kuti adziwe kuti ukhondo ndi udindo wawo silimadziwa mpaka president atatizutsa kogona. Ndiye timanena kuti tayamika kwambiri kwa president koyamba kuti atitsitsimula tadzuka ndipo tionetsetsa kunena kuti ukhondo ukhale patsogolo pa chilichonse chifukwa ndi dziko limene lili la ukhondo limene anthu ake amakhala amoyo. Anthu amoyo ndi amene amakhala productive. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Water for People Aulemu Chiluzi ayamikira boma chifukwa chotengapo gawo pofuna kuthetsa mavuto okhudza ukhondo. Nkhani za ukhondozi tikusalira kwambiri ngati dziko. Ndipo kufunika kuti pakhale utsogoleri. Ndiye tikuona kuti president athu aonesa kuti pakhale utsogoleri. Tizipita chitsogolo. Koma chitsogolocho sakufuna boma ligwire ntchito lokha. Private sector, civil society, anthu tonse tikuonesa kuti tifuna tipite patsogolo. Galimoto zisanu ndi zitatu zotolera zinyalala zomwe bungwe la Global Fund lapereka ndi za ndalama zokwana $824,000 zomwe ndi pafupifupi 1.4 billion kwacha ndipo zipita m'makhonsolo a m'mizinda ndi zipatala zikuluzikulu mdziko muno. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Ngati njira imodzi yofuna kuthana ndi mliri wa kolera mu mzinda wa Blantyre, bungwe la Blantyre Water Board layamba ntchito ya miyezi itatu yopereka madzi aulere m'mipopi 870 ya boma mu mzindawo. Ntchitoyi ikugwiridwa ndi thandizo la ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha kuchokera ku bungwe la World Bank. Zambiri mulipoti la Themba Mwale. Mkulu wa bungwe la Blantyre Water Board Yeremia Chihana ndiye wanena izi pomwe anayendera ena mwa madera omwe akhudzidwa kwambiri ndi nthendayi. Iye wati iwo achita izi pofuna kuonetsetsa kuti munthu aliyense akutha kupeza madzi akumwa aukhondo. Through guidance ya Professor APM, Professor Arthur Peter Mutharika, we have directed and I'm directing that all kiosks, nandi outstanding bills kali ndi ngongole ndi ifeyo ose tachosa salipiraso, and for 3 months anthu ayambe kumwa madzi aulere aukhondo. Ndi intervention yoti yachokera ku Blantyre Water Board. Koma kuponjezera apopo tanena kuti tipereka chlorine muzipatala zonse ndi ma hotspots onse kuti anthu ayambe kuchati mazaja open from open wells takale treated. Komanso tithokoze a World Bank chifukwa atamva vuto lathu zuro atipasa 100 million to use it for interventions. Feed the children atipasaso ma water treatment chemicals targeting 2 million households as an immediate relief. Ena mwa malo omwe anayendera ndi chipatala cha Bangwe komwe kwapezeka anthu 19 odwala nthenda ya kolera. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zaumoyo mboma la Blantyre Innocent Mvula wati thandizoli ladza mu nthawi yake kamba kuti mzinda wa Blantyre ukuvutikabe ndi mliri wa kolera. Vuto lalikulu limene tinaona kuti likupangisa kuti kolera azinka akupita-pitabe pasogolo ndi kumadzi aukhondo.
chifukwa choti kunoko anthu sakumwa kwambiri madzi aukhondo ndiye mmene a Blantyre Water Board abweresa ma supplies awawa komanso ndi mmene anenera mucha kuti a president athu anena kuti for 3 months kwa miyezi 3 madzi aperekedwe kwa ulere. Izizo ndizoti ifeyo ngati akoza umoyo tikuzilandira kwambiri, tikuzilandira chifukwa choti kolera kuti tikathane nayo sife tokhaza umoyo koma imafuna kuti ma players ambiri ngati mmene apangira Blantyre Water Board akathe kubweramo. Ndipo amfumu ankhukuteni akumpingwe ku Bangwe ayamikira boma kamba kamadzi aulerewa. Ife chimenechi tachilandira bwino kwambiri chifukwa sitinali oyembekezera kunoko kumpingwi kuti boma lingatipase mezi 3 yokuti tizimwa madzi aulere. Ndeti kuthokoza kwambiri a Professor Peter Mutharika malumikizana ndi akulu a Water Board kubwera kuno kumpingwi kuzatilimbikisa ndi kuzatipasa mezi 3 yokuti tizimwa madzi aulere. Tikuthokoza kwambiri boma tonse akuno tikulifunira boma a Peter Mutharika tikuwafunira zabwino zonse popeza ziko lino likulu azathandizanso anthu ena mmene atithandizira kuno kumpingwi. Bungwe la Blantyre Water Board mogwirizana ndi Feed the Future aperekanso chlorine ndi makina osefera madzi zomwe zipindulire mabanja opitirira 2 million mu mzinda wa Blantyre. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA latsindika zakufunika kwa mabungwe omenyera ufulu wa wanthu pa ntchito yozindikiritsa amalawi za phindu la misonkho. Mkulu woona za misonkho ya bizinesi mdziko muno a Gray Balawe wanena izi pomwe akatswiri a za misonkho aku MRA amakumana ndi nthumwi za mabungwe osiyanasiyana omenyera ufulu mu mzinda wa Blantyre. Elin Chimoyo walemba ripoti. Mu chaka cha boma choyambira 2026 kufika chaka cha mawa, nthambi ya MRA ikhala ikulimbikitsa ntchito za misonkho ina yomwe imalekereredwa komanso ina yatsopano ndi cholinga chokweza chuma cha boma. Koma zasonyeza kuti anthu ena amalonda sakumvetsetsa za misonkho yatsopanoyi. Pachifukwa ichi abalawe ati ndikofunika kuchita zokambirana ndi mabungwe kuti athandize kufikira anthu amalondawa ndi kulongosola zakufunika kwa kulipira msonkho. Palima issues specifically amene tukambira nawo za electronic tax invoicing system, tukambira nawo so za rental income. So zimene zamanga nthenje masonkhano athu. Misonkhano imene tikupanga ndi anthu osiyanasiyana kapena mabungwe osiyanasiyana ndi njira imodzi yoyesesa kuti amvesese ndithu kuti EIS cholinga chake ndi chani. Ndipo tikukhulupirira kuti ngakhale pali kusemphana kwina ndi kwina tikutenga nthawi kuwalongosolera ndi kuyesesa kuti amvesese kuti system imeneyi ntchito yake ndiyotani. Wapampando wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Consultative Committee Robert Nkwezalamba wati iwo ali ndi chidwi chofuna kumvetsetsa za misonkho ndi ndondomeko za misonkho yatsopanoyi. Timvesese ndondomeko zimene boma layika, tikamvesesa tione kuti tiathandiza bwanji a MRA pamene sanachite bwino tazuzule apapa musayike izi chifukwa chakuti malinga ndi mmene titamvesesere. Koma pampeto pake tikathandize kuti tifotokozere amalawi ubwino kuipa kapena zoyenera kuchita pamene tikusatira ndondomeko za misonkho ya nyuwani imene ayikidwayi. Kandi nkhani za malento amalo okhala ka nyumba kandi maofesi kodi akutikuza bwanji ngati amalawi, kodi ndikuti kwangona kuli Longwe kandi ndikukwa manje ku Blantyre akwenda kumalipira nawo misonkho imene tikamba ya malenti kapena sitina investesi bwino. So tikazimvesesa izi zimene zitithandiza kuti tiathandiza MRA kuwafotokozera amalawi. Zokambira nazi zikudza pa nthawi yomwe MRA ikulimbikitsa kalembera wa misonkho wa eni nyumba amene pa Chingerezi timati landlord, komanso ndondomeko yake yopereka malisiti ya electronic invoicing EIS kutsatira kuthetsa kwa makina a electronic fiscal devices EFDs. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre.
Ndipo munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya atsikana masanawa isewera ndi timu ya India kumpikisano wopimana mphamvu wa mayiko anayi omwe ukuchitikira mdziko la Kenya. Malawi inagonja ndi Australia m'masewero ake oyamba, pomwe India inagonjanso ndi Kenya. Opambana pa masewerowa amaliza pa nambala yachitatu kumpikisano. Masewerowa ayamba nthawi ya 3 koloko masanano. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lakhazikitsa mitengo yatsopano yogulira mbewu kwa alimi kuphatikizapo chimanga. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati nkofunika kuchilimika pa ntchito yosamalira zinyalala pomwe dziko lino likukumana ndi mavuto a ukhondo. Ndipo bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA latsindika zakufunika kwa mabungwe omenyera ufulu wa wanthu pa ntchito yozindikiritsa Malawi za phindu la misonkho. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana.